iyi ni mboneshakure ya hejuru TV turabahaye kaze, banywanyi bacu mukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose turi kuba ngo ku itariki ya cumi na gatandatu ukwezi ruheshi bibiri na mirongo ibiri na kane tukaba tubazaniye inkuru zihuta cyane muri iki gitondo ariko tugiye gutangurira tugize atacu umutekano mbere y'uko tutari twahagera rero reka tubaramutse kandi tubahe ikaze mu mudukurikiye muri mu Burundi bari mu bice bigiye bitandukanye mu gisagara cya bujomborane cya gitegaho ni ku migome kuri yombi hari benshi batandukanye tuzi ko baba bari mu ntara nyinshi hirya n'ino hari n'abandi benshi badukurikiye tuzi ko bari mu bice bigiye bitandukanye mu bihugu bihana imbibi n'uburundi turamutse kandi bari ku mugabane w'afurika mu gice cy'ubusiruko cy'ubumanuko hamwe n'uburaruko n'abandi benshi badukurikira muri ku migabane ya kure amerika kanada Buraya aziya na Australia no muri amerika y'epfo buri wese rero ntimaze gucikwa n'aya makuru tubazaniye muri iki gitondo hari umukenyero mushasha wiperereza twashyizweho mu kuburizamo amakuru imbere y'uko amatora agera benshi rero bakaba n'ubundi babimenyereye ko mu gihe cy’amatora matora bari kwaravugwa amakuru menshi yagiye atandukanye ari kuri nay'ububeshi ayo kunyariza abantu ayo guturira amazu ayo gukubita abantu ayo kubangamira umwanya w'igihugu ayo kubangamira umutekano ibyo byose rero mu matora birakunda kuba cyane cyane ayo muri bibiri na cumi na gatanu ikiringo cya gatatu cya nkuru nziza ayo muri bibiri na mirongo ibiri ariko kandi n'ubu perezida ari kwitega ko hashobora kuba ibintu bidasanzwe n'inyuma y'imyidongo abenegihugu n'igihugu bari kubaragirira perezida yabarisita ndayishimiye na leta yiwe mu iperereza Burundi rero baheruka gushyiraho uburyo bushasha bugiye gukoreshwa mu kuburiza mu canke ibyo twakwita guhuviya amakuru atangwa ku mbuga ngororukana bumenyi imbuga ngorukana mu menyo ye zikurikirwa mu gihugu cy'uburundi cyane cyane harimo twiteri reko n'abantu bakomeye y’abatavuga rumwe na leta y’u Burundi hamwe n'abayishigikiye bari mu nzego zitandukanye yaba ku rubuga rwa facebook nabo hari benshi batandukanye batanga ko amakuru no kuri ytb mu nama rero iharukaga gukorwa ku cyicaro gikuru cyiperereza ebu abakozi biperereza bumvikanye ko bagiye gushyiraho amakonti atazwi nka konte anonime kuri ekisi ariyo twite ya kera hamwe no kuri fesibuke izo konti rero ngo zizoba zifise akazi k'ibyo bita kubeshuza amakuru haca ku mbuga ngu rukana ubumenyi no kwifatira mu gahanga abantu bakunda gucisha amakuru kuri izo mbuga bimwe mu byo bapfunditse ni uko nk'akarorero iyo havuzwe umuntu yanyurujwe zoce haboneka iyindi konte muri zimwe rero zashyirwaho zoce yandika ibeshuza iyo nkuru umuntu mbere yo ukuri cyangwa kujoragiza abasomye iyo nkuru akarorero havuzwe ko nk'uwitwa Karenzi yohani yanyujwe ku mutungo Kanaka hasohoka haba iyindi konti ivuga ko uwo muntu igaze anyuruzwa yibereye muhira iwe cyangwa yibereye ku kazi ko ababyanditse babeshe agiye kandi gukoreshwa aba emfulense cyangwa aba emfulenseze bamenyerewe ku mbuga cyane kugira baze barabicuruza aha rero uko bazohembwa nta burizi ikindi bapfunditse muri iyo nama ni uko bo kwinjira ku bwinshi mu magurupe watsapu batanga amakuru bagafasha kurega gacanga gufiya kuri sinyari ku nimero akunda gutanga cyangwa ikurongika cyane amakuru kugira izo nimero zihagarikwe muri watsapu aho twakwibukanya ko nimero igira iwe sinyale ica iba irahagarikwa kuri watsapu ntudutegereze ko gukora ibishoboka kubwira abaturage abanyagihugu batari kubara aronga amakuru ntimushyireho amakonte kugira ngo muze murabeshuruza arya makuru atangwa n'abarya bagabo bari hanze parafise n'amagurupe bacishamo amakuru mugerageze muze muragira sinyare ku ma nimero yabo y'amakuru atuma igihugu kidatekana twarasamaye tubahebera imbuga ibyo rero ni bimwe mu byapfunditswe muri iyo nama nk'uko twabihaniriwe n'isoko ryacaho mu iperereza uretse ko ibi byapfunditswe bidashobora kuzibira amakuru atangwa abanyagihugu ntibashobora gusamazwa niba kuri izo konti zigiye gushyirwaho iperezida rero ntiryahari no gutakaza umwanya kuko abisigize biragoye kuzibira amakuru nk'iyi umurundi we akavuga ko n'ubundi azobandanya kuyatanga aba mu gihugu cy’u cy'uburundi ariko abese abamuhereza amakuru benshi batandukanye bari mu gihugu cy'uburundi mbura abana n'umutekano hamwe n'abatora gutyo byoba byifashe yandi makuru birabana no kwiyunguruza ngo ibitaro birahari ariko zurukere si ku rugero rwifuzwa hafatiriwe ku bitoro binyobwa mu gihugu cyose ku kwezi ye amaritiri arenga gatoya miliyoni mirongo itatu hafi miliyoni mirongo itatu n'imwe niyo akenerwa ayo iyo abonetse buri kwezi aba abikeneye mu gihugu cyose banywesha bishikirizwa n'umwunganizi w'umushyikirangantego byagejwe harimo amasoko nguvu Felix uvu felix ngendabangirwa Mu bitoro biri ku nzira bizanwa mu burundi habura make muri ayo maritiro ngendabangirwa akamenyesha ko ishyirahamwe sopebumi ryatangiye gukora rimaze kurangura ibitoro agashyika kabiri cyangwa gatatu kandi na regidiso ikiri ko irahaheraheza amakomande yari lifisi kuko batashatse ko ibyayo iyo abiri bivangana ko harabiye ku bitoro rejidesi na sopebu ziri ko zirazana hamwe byose ka birashobora gutuma agahengu gato kataboneka abantu bagasubira kuronka ibitoro biri mu nkuru zagiye zirashikirizwa twibutse ko nishyira sopebu riri kukira leta rimaze amezi aringa atatu ryemejwe n'umukuru w'igihugu kandi ryatanguje umutahongano n'imibiriya ridimu jana mirongo ibiri z'amarundi nta kindi gikorwa bisatarugufata mu minwe no gutorera umuti ikibazo cy'ikina ry'ibitoro naho uwo muteretse yatanze izo nsiguro umushyikirano bya harimo ikiga cy'igihugu udasa n'iyo nzima nshobundi yahise mu nama nshinga amatega ku kibazo cy'ibiti irasigaye ati iby'ibitoro biragoye kuko kirangururwa mu mafaranga mva amagungu kandi nayo turi kutorayarondera ntaraboneka inzuguro y'ubwo mushikirangaji ntirekure y'umwihwe nz'uyu mwanditsi ubwo iyo amakuru yagayakoze gerora ashyizwa ku buso bwumvibukeje ko n'ubwo iryo shyirango ryaje nk'umutiko ibibazo by'ibitoro twamenya ko ubukene bw'amafaranga bw'amakongariyombo nyamukuru ituma ibitoro bibura kandi naryohe bwizwa guhangana n'icyo kibazo kandi makuru yagenekerezo rya cumi na gatanu ku k'umwaka utashe amakunga arahimbaza umunsi wahariwe kurwanya inzara ubu rundi ishyirahamwe paul kagame yihamagarira rundi guhindura ingendo rikabona ko ushitse mu bihe hari ibibazo bijyanye n'umwimbu rimenyesha ko utagishobora gukwira igihugu rwose ndikumana rirongoye rigasegura ibyimburwa n'ibiterwa bimwe bimwe byasubiye inyuma ivuye ko hari ibyo usanga biterwa n'indwara bivurwe hakiri kare haragaragara no ku mwimbi w'ibigori bivugwa ko wagenze neza kemeza ko kuba ari ukwihenda ubu uvuze ngo waronze umwimbi ubwo n'inshata bikwereka inge abarundi bafungura n'ibyo bakeneye mu mwaka hamwe n'umwimbi waronze ati ntawe ushobora kwemanga ngo mwimbi wabaye umurengera ubu byataha sitatisitike zerekana ibyo abarundi bakenera ku mwaka ibyo bashobora kuva hanze kugira ngo bisahirize warongoye parisimi yongera ko nuko wabonetse ntibyihugu ntibashoboye kubikora ko neza ngo bashobore kuwugurisha gashimangira ko mwemba utagiye ku isoko ngo ngo ibintu biriyacanye ngo utembere uba ubaye imfagusa asanga ariko n'uwabonetse bigoye ko utembera kubera ibibazo by'ikenariye gitoya agasaba leta yo gufata ingingo kugira umwembe ushikire abawukenye hagati aho hose ndi kumana ashyira ahabona ko ibyigwa byakozwe mu minsi iheze byerekanye ko abarundi mirongo irindwi ku ijana bari babayeho batabana neza ibice bazafungura abana mirongo ine ku ijana nabo ngo bafungura nabi ngo bashobora gufatwa n'indwara ziva ku gufungura nabi ku bwiwe kurabiye ibihe gihe igihugu kirimo bafise impungeze ko azuje mu ndwara zo gufungura cyangwa sekeritare mante ibazo kwiyongera nkuko rero bitangazwa na faustin ndikumana shyirahamwe rihurikiye rihurikiyemo abanyamwima albino saf concier rivuga ko bagafise ibibazo bitandukanye nk’ibijyanye n'ikibano hamwe n'umutekano wabo tumwe mu rero dutanga n'unkwo kudafatwa abandi no kwitwa n'ababitemari bagatwara ibice by'umubiri kubigandaza wurirongo rwari rwibutsa ko badashobora gukora ibyo aribyo byose kuko badashobora kwitega izuba ndetse atibangira inama yabivuze rero kuri bakanahimbazwa umunsi mpuzamahanga wabahariwe kabasaba ko ikibazo cy'umutekano wabo cyahagurukirwa abakidegereje nk'abandi yongera kuko leta yabafasha mu kubaha ibikoresho byo kwikingira kugira ngo bigire ingorane ku bijyanye n'uburindero babona ko burunzwaho bicara burohereza bakabazana n'impapuro ziri ku ndonye n'imiri mu bihe by'ibibazo kugira ngo bazibone neza yandi makuru imbonesha kure zo mu burundi zose zigiye kuza zirashikana amashusho yazo mu gihugu cyose kandi asa neza zibifashijwemo n'ibikorwa byishyira hamwe stnb kuri bihumbi cumi na gatanu uruhenshi nshikira ngo gutuma tubona ko amakuru y'ubukunguru yicayeho ibikorwa byishyira hamwe stnb sosiyete ya televiziyo nimero kode y'u rwawundi rigizwe n'abahinga n’abarundi hamwe n’abashinwa hajya birori rero byabereye mu nyubako insamiro zindi mbonesha kuri y’u Burundi RTNB Muko rero byashekirijwe n’umushikiranganje wo ko amakuru acayisaba leo kandi yashiramwe rizofasha imbonera zo mu Burundi zose gushikana amashusho yazo mu gihugu cyose kandi agashika asa neza ibyo rero ngo bikazogera akamaro kuri ku benegihugu ndacyahisabara kandi agize ati ayo makuru rero ashikiriye abenegihugu araheza akaba kukagurira gukora ibikorwa by'iterambere akandi kabirya ni uko mirongo ibiri ya efiti efe bazohora bagira aba ku buntu n'igihe amayinite azuba yaheze n'ikindi kandi ngo zombonesha kure zose zirariha amakori afasha kubaka igihugu yasohora avuga ko icikagurika ry'umuyaga wa nk'ubawo regidesi burundu kwigara rihagarika igikorwa cyo gukwirakwiza amasana kuko imerara yose izo bikorana n'iryo shyirahamwe izohora yakirizwa n'umuyaga nk'ubavuye mu mishwarara y'izuba ibubanza rero igiciro cy'amakinga rici kubyina kabiri nyuma ibyo gusubiriza nabyo bikazimba bica bituma igiciro cyo kwiyunguruza kizimba nkuko byigana nk'ubukendesha ikinga ipine ryahura ku mafaranga ibihumbi mirongo ibiri na bitanu y'amarundi ubu ari ibihumbi mirongo itatu na bitanu by'amarundi amahembe yagura ibihumbi cumi na bibiri by'amarundi wagurwa ibihumbi cumi nindwi n'irwininga rishashya ryagurwa amafaranga ibihumbi amajyana na mirongo itanu ubu ni ibihumbi amacandatanu y'amarundi ibyo rero ngo ni byatumye ibiciro byo kwiyunguruza ku makenga byongerwa ku mafaranga ijana y'amarundi kuri buri rugendo uko nubwo biri uko batuye bo barabaronka uwo atwara ikenga agasegura ko hari kubera abarimyi bari kubarimbura ahenshi kandi ukubura uri ako nabyo bigatuma bunguriza umwimbo atayende mahitamo baba bafise uretse gukoresha amakinga tuba kenguru kenshi hamwe n'imwe mukurikiye amakuru yacu muri iki gitondo mbese rero kubwira ngo ni gucikwa n'ibintu tuza kubagezaho uyu munsi wose turaza kubana imana ibahezi agiye